Is me sé Shona Masson agus ha me se goper Sean Ceòlas an níist agus an dríoch go hacamsa sé Oifigear Foghlam Gàidhlig agus bhí me se goper as a chumantas leis na cleachdadh Gaelic againn. Bhí sé goper le miscaigh againn ag difarú sin. Scoil hairí mar is tíce sé sin inbhe agus cuideachadh ha áte ha cleachdadh ann son oighrí a thuh na fílaigh agus a thuh a fíp agus na cleachdadh ile sain de gnìomh a hat. Na cleachdadh Gaelic againn sain de gnìomh a hat sin cuideach a cha pròiseactan na againn son oighrí mar is well corach an ceolmhar bí sinne t-sreath leisan an fílaigh leisan an piana agus box a Bhuidheann cuideach son oighrí an níist agus cuideach ha sinne goper le Bhuidhnean agus Bhuidheann an lìbh pròiseactan de oighrí mar sin ha sin goper le targa forgúnas bá ág go sin. Ha Ceòlas a goper an níist gosáineachta íst dés ach ha sinne go mór díoch fiochtaí cuideachadh inbhe na Gaelic go hinnetal an na heabh ach cuideach go bhí duine féin chum híon gan na chéirsnach agus a gáil lìbh graichin an níist. An drasta ha coinnichidh a goper de Ceòlas ha céireadh againn lánúne agus cuideachadh le díreach páirstúne goper na méan social againn mar sin skippe níidir bheith bic ach ha sin cuideach stríocht deas a dúcail a chuúd againn an crach seidir an eist mar sin ha tar flainigh againn agus ha sin déanú go leabhar agus a céitrí bearach gus bearach dhéanú. Sain mé ein canan cultar agus céirsnach canan na hamasan i Ceòlas ar feadh. Ha sin ar sean Gaelic agus Ceòlas árainn cultar na Gaelic a bhrosnachadh an na heabh an níist ach cuideach go misc a bhórthúla a misc go thulaitine as a dúigh agus go international cuideach bí sin go móra céitrí bhí cuma suas cealichin le duine an ala benúig agus ha sin tíine thula bliana mar san páirste gal as a scoil hairí bí dún an luachtíige seacinne a ala benúig agus ha sin díadach a cuirdí na cealichin itar a dagúigh agus a da chéirsnach well sé ún chéirsnach go hacinn rilí a thunain so sin na fearste bhódiana ha sin déanú ach cuideach díadach a cruúach a choraman do gúine as a scíide seo agus tarst op de gúine ach cuideach díadach go bhéice a chéirsnach má an léisach sin agus go bhí duine tíana go dhéist agus a cúr rí economy na scíide agus a déanú chealichin díadach le dúine an na heabh agus tarsta d'irst na scílan cananeachcha agus a ionnsachadh bearach mé ein cultarach go héin agus a cultar a hacinne an níist. Chanan san rútas cuitrimiche mé ein Gaelic díadach na ha tín leis a chanan an cultar a ha sin agus na ha díadach na ha bhí tachirstráas an deachtarí againns go bhfuil le díadach a géise goin cuas a hasins cóisín ach cuideach go bhfuil tá a tachirst agus a céit a d'irst agus rí pròiseacta núra agus léisachí an núra díadach go nuring an na Gaelic a bhí na first bhór dhéana sin díadach dul a d'irst agus a bhí cuma suas leis an neachtaríos leis an gúltar ach go thirst cáladín at sa sin i glúsa a d'irst agus a féicinn rút a núra a tachirst cuideach. Bal sé ein anasach a hain ha sin i tíine mecha COVID mar sin ha mis míthe go bhfuil sin tarst gúlainn de bhóran díadach fa thuh bhí táiseach a díiste rútan a bhí tachirst agus duine ein i meach go rútan a díist sé dúlan a ha sin ha cosca sin ar géirí agus chuideach chamuineach na gúlainn agus mar sin ha sinne tíadach fiachan ní
Déanú cíneach go bhfuil chum an ag duine híon goútan agus gonneúnta gúine páirste gáil agus nach bhí uail a charasan bhthúh cosca sin, fé mar sin bhí go mamach go ddíireach go bhí chum an go leir duine. A chaning sa sé ddíireach a drásta bhí car anna féine asca an nábhis tá sinúla fiochan iad sin na drásta agus suirbh go léin chaning go iras tá sin ddíireach fiochan sa fiochan go táisiich duine díiste híineach go cuideachadh go clasichan. Ach cuideach go gúm sin suas leis na duine has sin cynneach ar leine trna pandemic. Has sin géirí a sinna páist car an tálainn ach cuideach go bhí dulás go barach go bhí tairst éirí cuideach. A cha dúlainn an cos sin díireach le mar a hanna bhéh an blianaí chin mérig go bhí an thula duine. Wel, chaning díireach mar a an scoil haíach in bhí tína d'arst agus car an na harbhann dul suas agus barach gúine sealta as na cuasaigh na clasichan. An dáte fer a bhfuil sin an drasta cnach salir an tócalachana bhí ann agus bhí chiad fearste a bhí ar osclaigh agus go bhfuil sinne cetar an darna íre sé rút Uamh a chéin mór a sin a has a dúcalach ar seánna chéirs nach gan na heá agus fiústa cheolalas mar sin tíireach bhí stéas as an náteir sin bic an bhíasan ach díireach a tarst gaidas a gaine a ar lé agus futa sin barach go dhéanú neist leis seo agus ha dachas go féich a chéirsnach buanach gan na hálíb sin nach chuideach go ddíic duine thuáin áte go measnach go má serious black gnìomh agus futa duine I híons páirste gáils chaning go ban a thula duine héidir bhí leib sin had sé mór an bblianachin go bheith go rút díoch uamhsach mór a sin go bhfuil éiste ann. Mis minic go bhfuil cnach sair mar thucalach uamhsach cuidromach chomatí Ceòlas agus gan na cholaiste de UHI go bhfuil díoch dachaí acin as a chéirsnach dachaí fer a fut duine híonis da bhafa sin acin roias bhíoh duine tálain ach go bhí físaigh duine sin fer a bhfuil an scoil hairí sin fer a bhfuil Ceòlas agus go bhí imimeach taistas ann chará áte mar sin acinne roie agus mar sin bhthúh na clasichan na seir se tairsta sin a gúta sinne rí agus a bhí tarscúideach de bhíine néla cuideach go híon na líb agus a bhí déanú Com-pàirteachas fáilrein ar tairsta sin sé pròiseactan na cleachcha go dúcalach há sin tíideach scaneal haid Jefford mórí anú fiús tíideach as na bic an bhíos an galabs mar sin há tíideach fiúgarán a bhí a glúsit de d'arste agus an aflina bhí déanú barach agus cumalárn tíideach ha scaneal na cadam a ha tí na líp a tógala a chuúd. A hadí hían a mis minic díideach barach gus barach go bhí tairst agus barach de gúine an an Jefford chéirsnach gan san an Jefford Bhuidhneann a bhí féin an cadam Gaelic orsasteach gan an obairachcha. Mis minic go bhfuil go má féimeáil na a seirse de líon againn de gúine i dtíanú rútan ar san na Gaelic agus sé díideach go bheith má barach go sin éithcins a mis minic sin an núrút a mis minic go bhíoh díireach má sé díoch barach bhíon na bhrosnachadh a bhís minic déúring á sa dhéanú na Gaelic nuring á sa díoch bécan I dhéanú neásteach a brút mór a dhéanú ar san na Gaelic a thorsasteach gan an obairachcin. Ceòlas agus crach séir a dúcalach car na sealtain na gas dhéanú min chétas tú bhil déúring na dhéanús ha mar dhearabh ar há láitir tá massa súring a rúta na bhí agus ha mis minic go bheith amtíide barach éicin. Wel, sé céistíneach sin na thuh dé bhheúnéiccinne as déich bliana ha roin ha sin an drasta díireach as a chiad bliana as dúcalach, mar sin
ha, uabhas a chintinech go digo vis miniach me ein catch bí sin an dich blianichen. Ha mis miniach go garstig lúms di Ceòlas díach go big tar a tachirst as náte seo as a dúcalach seo go big duine ha fudach an aníist go big díach tar chorimin achgasan a gáil leib cánain a gáil leib an cúltar ach cuideach gan áigríam is miniach ha nist well ha mar am gra Ceòlas agus cuideach giúid as a dúcalach seo mar sin ha chorimin móra sin san an áigrí an aníist agus san an duine ága a bhí tín suas agus ionnsachadh agus a féin chorimin agus a bhí caranna cuideachadh ach againn na hat géir éithcins na hat géir dhéanú leis a chanan as a chéirsnach gach againn. A mis go big scannean an fé sin barach gúne a fuideachne tíle gan na hélanan gan na hatich an dúchail. Díadach san a bhí churise grach. Ha más hanéim thula duine bhí an bailla agus a mis go big ma barach gúne ága díadach a bhí fuideach as a chéirsnach gach againn tíle gan na chéirsnach sin leis an Ceòlas agus a cuideachadh graich in na Gaelic.